Wow! T'es encore là? Quelle patience, ta maman doit être fière de toi et elle a certainement dû t'apprendre à sortir couvert. Tu es créatif et vraiment pas frileux? Glagla. Prends ta tuque et ta pioche et viens relever le défi de sculpture sur neige. Glagla. De l'abstrait au réalisme, c'est en équipe que vous pourrez réaliser un chef-d'œuvre. Glagla. Toutes personnes au sang chaud sont les bienvenues. Ouh là là, c'est très très tiède. Pour passer 3 jours de création, de rencontres de rire et d'amputation. Glagla. Parce qu'avec le froid, t'as plus de doigts, et pas de doigts, pas de chocolat.